Hai no hai ani bike to ni kaila bari ni episode to video no rokjoto no lamsoko video chengna sekang je nai tongnai rungna ni koimung video no puilan simi paithak jora naina bagui tei video no script ta khaidi script khai naike video nai norok interest mangla tei omo video no norok kisa phano naithok jakhe norok ni thani koimung like subscribe share khaidi tei comment bo khaidi norong ni comment nugui ang belai no tongthogo hindi hunke guys video naina bagui chenglai sinai omo hai video norok ani channel o waisa phano nugya ko omo hai video norok ang mai baksa tini nugui mannai. Hai guys, ang tabuk tukui muksui virok sumai pura reading ja kaila baru kana bagui takang gete bes kamu no pasa ja dai an logyo tongo tini tai bo chungdol bangkha tabuk eko naigade tini ko edit sini ani kakani busla ai ngade camera o nin sin muksa digade mu sagade anu kana ikol deurwa nin ke aisha chung tabuk aku buku tak ngalai khachum kaila baru khayoi tak nor bunai tongsin video no ta bisingo habui tam tam tongnong no phunungnai sajok ma rok borok kotal bai sajok ma bai belai khano nai thongnai haisi tei ko get amorok nai di get dok ang nong nom ni kaisa album khai nong no dinai ade tak sung bising hablai sinai. Yar basi bai nana ni tei moko monarunga ni angulung kumi kelayo oh this was Tan Vikas. Kabera kayuku sumi bagai kai toroha logno bokha nang bayano chonggai khatung mane no manai ho khatung mane no manai lini thani kabera kayuku sumi bagai kai toroha logno bokha nang bayano chonggai khatung ma tabuk ke mai chalai tongo so abai mai chao abai mai chalai tong tabuk borobai ko an logino mai chai tongo ko naigari yango kisa amoi loge mangso tongo ko mangso sai tabuk dai oh tongo bagoro ko aku bisa Sungai
mani surayung senam kau halok no hamzang aku belum tong si thengo halogo poi to bai khalogai kai to ni kok thayo khano bera sugai kai to ni sumayo khani kong no sabayang belai tong togai klai mayang mano klai nai kunai khatu gai kai to roha logno bokha nang bayano chonggai khatung mani no no manai ho khatung mani no no manai Sering suka pendel lok. Bahai matun tabuk. Boro robo kurika. Sele ko ma khajana kari gate hakan mato la kata Ahade. ai bori sana samai jama Nade. Hamjuk thangbai man ya golo. Pura sering thang ga jaga bo. Ade mobile ong nalai tongo Instagram reels rokhai tongo. Ben Instagram no follow khaje. Tang zumi debor ma Instagram follow khaje. Belakan kam Instagram khayung ya da. Bono belai kono hamajin takuno bo decoration roko market no help khaika. Hai gari audience no waisa. hai like kari subscribe kari Kai tor bono te hamare khaitong market no kosto khaika. Sorry guys, nong kaham ke salong ni video ro kaham ke funugui malia blog khaye am bagi nong thane nakar musano te kaijak mani video ro ban thani kurikha abo afugani memory tai battery rong ni problem mane bagi amoni video shoot an thani kurikha je mansa funuk kanong no te an bagi nong thani nakar musano kaham ke video ro funugui malia egono next time ro ko jodi khai kan ke teu kan ko fungani chai tongnai ke tinin bagi asung no video tebo katal-katalan video nainan baguino ro channel no subscribe kai share kai sampai